Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi Wedding Dress, 2010 a release ana kibol chu ahin. Hiche thusim hi lungset setna aumin, ajona chan ana vel a chun namitlhi longdoh tei ding ahin. Hiche jeh chun thildang seitam louvin thusim chun lut pai tau hite. Movie kipatna hin, kichenna von khuiji designer khat hi akimun, amin hi Jio ahin. Jio jong chun kichenna von hoitah khuidoh ding, semdoh ding atin design hi abol tan ahi. Hichea hin achanu ahung kimun, amin hi Sora ahin. Sora jong school kai chu ahin, school akikhen uva hin aloi agol jouse chu in hi ache gam tauvin, ahinlah ama hi ache naipon ahi. Ajeh chu hiche pet don tah chun go ajuh in, aloi agol ho chun vaiphoh ahin kichoi uvin, ama hin vaiphoh ahin kichoi pon. Gohai teng ache ding ham, ahilou le anu in ahung pui ding ham, hiche teng le bou chu che ding ahin, hiti chun aman jong gojuh jeh chun anu chu angah tan ahile, alangkhat a anu chun hiche kichenna von ding chu design chu abol nalaijin, hichea chun mi khat ahungin, hiche nu chun tuni kichenna a hiche von hi aman diu ahi tin ahung seiyin ahung la tan. Hiche pet don tah chun school a konin anu phone call chu ahung tan, aman jong aga pick in ahile, achanu chu school in aum nalaijin, gojuh jeh chun ahung thei tapoi tin ahin sei tauvin ahile, ama jong chun apet pet in gari akiman in, hiti chun achanu school kaina lang mun ajon in, amun alhun phat chun overcoat akikhuh in, achanu chu kapui in ahung kile tauvin ahi. Hitia ache pet uva chun anu in Sora koma chun, phatseh a kaseipeh nangai ham, go ajuh teng le vaiphoh kichoi jeh in kati hilou ham, atin ahile, Sora chun anu koma chun, ahipoi anu, jingkah langa go ajuh lou jeh a kakichoi lou ahi, atin ahile, anu in Sora koma chun, go ju le ju hih le kichoi ji tang, kichoi ji in kati hilou ham, tukal go ju le ju hih le nakichoi ji tai, atin, hiti chun ache che uvin kichenna dingin mun chu aga lhung tauvin. Amun alhun lhun u chun akicheng ding nu jong chu ahung suh tan. Hitia ahung pet u chun akhut a akibu ding pahvui chu akibu man pon ahile, anu langa chun numei khat nu chun ahin del in, hiche akhut a akibu ding chu ahin choi in, gal a kon chun ahin sep tan ahile, Jio jong chun mat ding atin aga man go tan ahile, ahin man khel tan, tol a chun alhu tan. Aman amat khel vang a chun achanu khut in aga chu chen in, achanu chun aman kha tan ahile, achanu jong chu atha anom lheh jengin, phat chomkhat jou chun aman jong achanu chu dancing class la ding ahin, ahin pui kit in, hiti chun aga thah tan ahile, Sora jong chu ache lut in, ama agei tah jeh chun ache lut ngam tapon, kangcha cha chun kona kon chun aga ve tan ahile, anung langa chun karate master pa chu adongmanu toh kihou ahin, adongmanu chun akhen got ahin, ama jong chun adongmanu koma chun, nei khen hih tong o darling, lungset tah in, asang nadei hilou ham, kasan hilou ham, atin ahile, adongmanu chun nasang vale ahin ti kit in, ama jong chun, ipi nasang vale nati e, hijongle darling, tua hi karate master ka join pan pan ahin, chapang ho kahil ji ahin, phat chomkhat jou teng le kahung hao ding ahin, kahung hao teng chule kichen ding ahitai, atin aseijin ahile, adongmanu chun ijat asei vang chun alahpeh pon, ajona chun break up, break up, break up atin, a phone call chu athahpeh tan ahile, karate master pa chun apun abehseh jengin, akapdoh jengin, aga kinunghei in ahile, anunga chun Sora chu ana um tan. Sora in jong karate master pan amu phat na chun, najahcha lou ham, lentah pi a chapang ho banga hitia chu naka jeng, atin ahile, karate master pa chun, kaka nahisah ham, kamitlhi hung potdoh ahibou e, ale boi, hichea ipi nahung bol ham, karate nakihil nom ham, atin ahile, Sora in jong, kakihil nom hih e, imacha dang kati hih e, phone a chu la chapang adimset jengin, atin, chapang lah a um hih in, ipi dia najou jou nasei ham, atin ahile, karate master pa jong chun, iba kilo ding ham, chapang ho hung ji uvin ahinla, akile pai kit ji tauve, chapang jong kamu jou hih e, tin asei tan ahi. Alangkhat a Sora anu Jio le aloimi ni hi restaurant in ache uvin, an neh ding atiuvin, Sora anu chun uisa hi aga order tan ahile, aloi teni chun, uisa naneh ji ham, atin ahile, Sora anu chun, kaneh gun ji hih e, mo a kanatna jeh a kaneh ahi, tin aseipeh tan. Aneh jou chun amaho jong apam lang ahung potdoh uvin, apam a aum pet uva chun Jio a phone call hi ahung tan, aman jong phone a chun, apha e, a in mun kahetai, hin sol in, phatchan ve ching nange, tin asei tan ahi. Alangkhat a Sora jong chun karate master pa koma chun, tuni nikho hi kanu in amasapen a eihin sol hih in, eihin sol a hiche laiya nang koma kahung um hi, nidang tengle kahung kit ding, hiche lai kahung um ji ding, tengle kakile kit ji ding ahi, tin aseiyin ahile, master pa chun, ngai hih e, ngai hih e, kanom hih e, hitia chu nahung thouthou ding le karate hin join jengin, atin ahile, Sora in karate master pa koma chun, nalim lim jong hi koi'n bang natahsan ding ham, koi bang nom ding ham, nahiti jeh a nadongmanu nakhen ahi, tin aseijin ahile, hiche pet don tah chun Jiu chun ahi phone ahin bol tan, aman jong aga pick in ahile anu ana hitan, anu chun gangchel in apam lang hung potdoh in, kangah khop nahitai ahin tin ahile, ama jong chu ache ding ahitan, hiti chun karate master pa koma chun, jingteng le hiche lai kahung kit ding ahi, kei idea a hi chapang tamtah pi kahin puipeh thei atin, adalhah in. Hicheu chun anu chu honin in khat hi ache honin, hiche lai in hi Jo a kihoupi te in chu ahitan. Jiu jong chun hiche numeinu koma chun, ji nanei a, tua hi nanopsah ahitan, sum hin choi o atin. Numeinu jong chun sum ahin choi in hiti chun, restaurant mun khat hi ache honin, neh tui tahtah ane hon tan. Sora in jong anu chu ave in, anu koma chun, Henu, sum hoiya nakilah ham, nahaosat hitam atin ahile, anu jong chun, Henge boi kahaosa tai, nadei dei seiyin kachohpeh ding nahi atin ahile, Sora in anu koma chun, Henu, TV game neichohpeh o atin ahile, anu jong chun atahbeh beh in TV game chu ahin choi in, in lang ache honin, akichem honin. Hitia akichep pet hon chun Sora in anu koma chun, Henu, TV ho alui val jeng talou ham atin ahile, anu chun TV athah set khat hi a order kit in hiti chun, apet pet chun ahung lhung kit tan ahile, Sora chu alung adong lheh jengin ahi. Phat ni chan chu Sora chu achangseh a geh ji ahin, hiche nilhah chun anu Jiu chu akomin agalum in, achanu koma chun, Nao hung kihei o, nang mulouvin kahithei poi atin hiti chun ageh khom hon tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah ahin, Jiu chun achanu chu asam apopeh tan ahile, asam chu akinot lha jeng tan. Achanu Sora jong chun anu koma chun, Henu, parlour a gasuh jang ding kakaisah ding nati hilou ham atin ahile, anu chun, Henge kati nai, hijongle hiti tah hi ipi dinga nasuh not jeng ham atin hiti chun apo jang peh tan ahi. Jiu chunga hin pasal khat hi aumin, amin hi Lee ahin. Ama jong hi jinei chanei ahitan, amani jong a u te in ahin, hapta khat le khatvei vei hi agapha ji honin, agache ji honin. Hiche nikho jong chun amani ache honin, an ane honin, jing nikho a a u duty ache pet ahin, ama jong ache in, a u chu agapuiyin, hiti chun car kijohna mun khat hin apuiyin, car hoitah khat hi agavetpeh tan. Hitia avetpeh hon a chun, aman jong a u koma chun, He u, nagari khu alui val jeng tan, hitobang car hi gift a kapeh got nahi atin asei tan ahile, Lee in jong Jiu koma chun, Hitobang car chohna dinga sum hoiya nakilah ham, iti nanei jou ham, hitobang neibolpeh sangin nachanu ho thil khat beh chohpeh tangem tin aseijin adalha tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, wedding dress design abolna, kichenna von akhuina mun ahin, akicheng ding mi ni hi ahung honin, numeinu chun von ahung kivet tan ahile, Jiu von khui ho chu adei lheh jengin, a design ho adei lheh jengin, aveven ahile, hiche asemdoh lou lai design abolpa, drawing abolpa ahin mu phat na chun, Hiche kadei e, hiche neibolpeh un atin ahile, hiche angahnu chun, Henge, henge, hiche bolpeh nange atin, hiche pet don tah chun Jiu ache in Jiu chun, Hiche hi min a order ahitai, achom khat bolpeh ding ahi atin, hiti chun customer teni jong apotdoh hon tan. Apotdoh jou jou hon chun hiche numeinu chun akaiphei in, Hiche von chu joh von kijoh lha lou lai a, koiman von order lou a ibol a hitia chun asei ham atin ahile, Jiu in hiche nu koma chun, Hiche von hi, hiche design hi, kachanu Sora dinga kabolpeh ahin, koimacha kapeh lou ding ahi, ama alet teng, ji anei teng le akivon ding ahi tin asei tan ahi. Next scene ahin, amani nucha jong in a aum pet hon ahin, anu chun achanu chu theisel hi a-at in, anehsah in achanu koma chun, Boi, theisel hi neh ahile vitamin ahi atin, apeh in ahile, achanu jong chun anu koma chun, Henu, tulai hi ibola in nung vah ji hitam tin adong in ahile, anu chun achanu koma chun, Boi, nang toh hinkho hi phatcha kaman nom ahi, kaphat hi nang koma kasuhmang nom ahi e, jing teng le TV a iche ding ahi e tin aseijin ahile, achanu chun, Henu, jing school picnic kahi uve, picnic a kache ding ahi e tin aseijin ahile, anu chun, Ipi dinga nasei vah mo ham, sei vah le chun, me tuitah kahonpeh a kapohsah ding ahi a atin ahile, achanu chun, Henu, phat masa laiya picnic a kache uva jong kasei ji a nangin nahet ji a, ahivanga me tuitah tah neipohsah lou, man thei lou lou bou neipohsah ji e tin aseijin ahile, anu chu alung adong lheh tan, anu chun, Ipi le chunga doh o, jing teng le me tuitah pi kasempeh ding, nakipoh ding, naloi nagol ho toh naneh diu ahi tin aseijin, hiche jou chun aman jong jan a chun neh tuitah sem ding hin akigong pan tan ahi. Phat ni chan chu Jiu chun akhut tah hin bu le me ana hon ji pon, hotel a hin ana nehpi pi jing jin, hiche nilhah a hitia akhut tah hin bol chun ana hon khah be lou jeh chun ahon dan chu athem behseh pon hijongle, hiti chun achanu toh aloi ho neh ding chu tuitah hin ahin sempeh tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jing nikho ahin, jingkah a kon chun go aju jeng tan ahile, school picnic ache diu chu cancel ahung hitan, ahinla attendance bol ding ahin sei tauvin, go ju jeh chun amani jong ache hon tapon. Anu chun achanu koma chun, School picnic chu cancel ahi tah le, ken mun chom a kapui ding ahi, anop a nop ding atin, hiti chun amanin jong gari akimat lhon in mun chom ajon lhon tan ahi. Hitia ache pet lhon a chun, Sora in anu koma chun, He nu, tuni school kache lou hi, ka teacher ho koma ipi kasei ding hitam, atin ahile, anu chun, Lungneo hih taboi, ken seitoh tange, atin akihoulim lim lhon in, anu chun la khat ahin lha in, achanu koma chun, Boi, hiche la hi nangai nom em? Hiche la hi kangai nom dan. Hiche la hi napa in eijol til laiya aha ngai ji, aha lha ji ahin, kangai nom e. Neihou lolo tahih o, phatcha la neingaisah in, atin hiti chun la chu angai in ajui tan ahile, Sora jong chun anu chu ave in, Chapa, kei eivet sui ham kiti chu ama angol abang jeng tai, atin hiti chun ache lhon in, bridge ho in akichem lhon in, amun mun chun aum lhon in, hiche aneh sem chu ane lhon in ahile, Sora chun anu neh sem chu aduh behseh jeng in, He nu, atui val jeng e, atin, hiti chun in lang hi ahung kile kit lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Lee ajinu le asopinu, Jiu anoiya nu Kim hi akihoulim lhon in, Kim in aunu koma chun, Kunu, Jiu khu ana jamang da hen lang, ji ana nei da hen lang le, tuni chana hi anu dam nalai ding ahin, hitia ana um jeh chun ana thi lo tai, atin aseiyin. Hiche pet don tah chun Sora le anu chu hiche lai in chu ahung lut kha lhon tan. Amahon ma an neh pet ahi jeh chun amani jong akitung pai pai lhon in ahile, photlot lou a chun Jiu chu tol a chun ahung lhu in, khohelou chun aum tan ahile, amahon jong apeh peh chun lou in alhut tauvin, lou in a doctor pa chun, Amasa a kaseipeh talou ham, Jiu khu cancer na ahi e, nakoma asei kha lou ham, atin ahile, a u tenin hiche jah lhon a chun alung adong lhon in, Jiu chu aga ve lhon tan ahile, Jiu jong chu akiphalam in, a u teni chu ahan hiu a chun ahin ve tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, amaho jong in lam jon dingin ahung kile tauvin, hitia ahung pet uva chun, Jiu in a u teni koma chun, Nei ngaidam lhon in, kasugim val tauve. Hiche kaseidoh louna hi, kachanu kahetsah nom lou jeh a kaseidoh lou ahi, atin, amitlhi ahung pot in, ahung kap tan ahi. Hitia asopinu ahung kap phat na chun, Lee jong chu akitim jou tapon, gari chu angah in, apam langin apotdoh in, akap tan, aman jong agel in ahile, asopinu hi athi vah ding ahitan, athi masanga hi asopi sese, a inkote hi akipahsah nom chu ahin, hiche jeh a chu a upa jong gari thah achohpeh got jeng chu ahin, hiche chu a upa Lee chun agel in ahile, apuna behseh jeng in hiti chun akap tan ahi. Alangkhat a achanu Sora chu phat hichan chu anatohna aboi jiji a chun ana kivoppi man ji pon ahile, athi ding anai tah jeh chun aman jong achanu chu ana kicheppi in, hiti chun akipah pahna ding ana um in, akipahna dingin bolthei chan hi ana bolpeh in, alungdei bangin hinkho hi ana manpi in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Sora jong school ache kit tan ahile, gate a chun karate master pa chun ana lamto in, chapang jouse chu karate kihil ding hin atem tan ahile, koimacha chu atemdoh tapon. Sora in karate master pa koma chun, Hitia chu nabol a le koimacha nakimu lou ding ahi. Namu ding nadei ahile, chapang ho khu alungdei bang tah in um in lang, alung hol in lang, hiche karate jong chu ahil ding dan seipeh in lang, chule mithai ho jong hom le chun nom ding ahi, tin asei tan ahile, karate master pa jong chun, Apha e, na idea neiseipeh chu kakipah e, atin hiti chun adalha tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Sora jong an neh phat nu ahung hi phat ahin, ama chun dut akipoh chu adon tan, akom chun akikoi in ahile, hiche chun numei khat ache in, hiche numeinu chun adut chu aga don in adalha kit tan ahile, Sora in hiche amu phat na chun, ama hin mi donmo don ding hi ahina ana hipon, hiti chun adut chu achoi in, hiche nu nehna chun abonchan aga sunglha in, Don tang, tua chu nadu ahile, atin, hiti chun ahung kina lhon tan ahi. Hiche numeinu hi Sora dinga aloipha pen chu ahin, hiche nikho chun amani jong akinel lhon in, akina lhon in, numeinu chun Sora koma chun, Niseh a katui nadon ji hilou ham, tin aseiyin, teacher nun jong hiche ahet phat na chun Sora anu chu phone abol in akouvin, Sora anu koma chun, Sora hi school a hi thipbeh beh in aum jin, achang sehseh in akivop e, tin aseijin ahile, Sora anu chun Sora achanu in school a loi aneilou chu agel in ahile, alung adong lheh jengin ahi. Alangkhat a karate master pa hin hiche teacher nu chu adeicha in, alangkhat a Sora idea amanchah chun chapang ni hi ahin mu tan. Hiti chun a office mun chun ache tan ahile, Sora chu ana kitung tan. Sora chun lollipop mo khat hi ana sel in ahile, karate master pa chun Sora koma chun, Ipi nasel ham, atin ahile, Sora in karate master pa koma chun, Master, teacher nu in kanu komin eiseidoh e, nang ga kichan le chun, na teacher nu in nanu komin seidoh tahen lang hile, hiche nathuguh chu nanu komin nasei dem, inalo dem, tin adong tan ahile, karate master pa chun, Hiche thuguh chu isei da le kichai jeng chu la, atin ahile, Sora jong chun, Ahile ken jong seida tange, atin, hiti chun aloinu toh akinahna thu chu anu koma chun aseidoh got tapon ahi. Sora jong school kikhen ahin, in agalhung tan, insung agalut tan ahile, anu chu bathroom in ana lo in, anu jong ahung potdoh chun, achanu chu ahin mu tan, achanu amu mu chun, Boi, tuni thil kaha neh vala kalo ahi e, ipi le homework kibol doh o, tin anem tah chun aseiyin ahile, Sora chu alung adong lheh jengin ahi, ajeh chu ateacher nu chun anu koma chu mi toh akinah chu aseidoh ahin, ama chun lunghang inte ati ahin. Hitia anu alunghan lou phat chun ama jong alung adongin anu koma chun, Henu, ipi dinga nalunghan lou ham, atin ahile, anu chun, Boi, ipi dinga nachunga kalunghang ding ham, loi nei kiti hina, aphat na phat e. Iloi toh thil ineh khom soso ahile, atuijin, pha jong apha in, ichangseh a ineh tengle tui jong atui pon, pha jong apha poi, atin asei tan ahile, Sora chun anu koma chun, Henu, school in chu imacha ahipoi, nachangseh a um jongle chun imacha boilou de, lungneo hih in, kachangseh a hitia kaum jeng ding ahi, tin asei tan ahile, anu chun Sora koma chun, Sora boi, nang hi chapang nahi nalaijin, changa kivop mi chana ha am, henai pon nate, tin aseijin ahile, Sora in anu koma chun, Henu, ipi dinga hitia chu nasei ham, phat hichan kachangseh a kahung kivop a, school a kona jong in hibang gamla kachangseh seh a kahung a, kahung lhun teng le homework kabol a, nangin la school kai nom nom hinam, pha pha hinam, ti ho jong neidong ji pon, nang sangin kani le kagang pha kasa joi e, tin ahin sei tan ahile, hiche ahin sei phat chun anu alunghangin, anu chun, Nani le nagang pha nasah le amani kom um tang o, tin akisenin hiti chun adalhah in kot abon khum tan ahi. Hitia adalhah a chun, aman jong athi phat anai dan chu ahin kigeldoh in, akap in, achanu chu athi kah a akipahsah nom, alungdei bang tah a akicheppi nom jeh a chun, aman jong amitlhi akithih holin, alelut kit in, achanu koma chun ngaidam akithum got in ahile, achanu joh chun, Henu, nei ngaidam in, thil jouse kei suhkhel e, kani kagang sangin nang joh kangailu e, tin ateh chan gei, athi chan gei a adalhah lou ding a chun asei tan ahile, anu in jong hiche ajah a chun apuna behseh jengin achanu chu akol in, alunggel a chun, Kachanu hin kathi chan gei a eiumpi got ahin, ahinla kei la kathi nadi hi anai tan, atin amitlhi apot in guhthim a chun akap tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Jiu jong chun achanu chu cinema ve ding hin apui go tan, hiti chun alam kichuhna mun a chun alamkai ho koma chun agathum tan ahile, hiche a che a chun phat hichan ache nikho a kona ana che lou ahi dan chu ahin hetan. Hitia ache lou phat chun aman jong phone call agabol tan ahile, abana karate akihilnau mun a kon chun achanu chu ahung potdoh in, achanu chun phone chu aga pick in ahile, anu chu akomin ana um tan, anu jong chu aga kihei in ahile, achanu chu ahin mu tan, alung adong lheh jengin. Hiche phat chun ahung potdohna insung a chun alut tan ahile, hiche a karate master pa chun hiche a teacher nu chu ana deichat jeh a chun, ama hou theina ding, aman adei theina ding a chun lam hi ana kichuh in ahile, ahung lhu tan, ahung thodoh a chun Sora le anu chu amu tan, anu chun master pa koma chun, Najahcha lou ham, kachanu hiche a na umsah sah jing a, tin ahile, master pan jong Sora anu koma chun, Ahung masat pen nikho a chun class la ding kana sol in, ahinla kakeng atu in hiche in aum e, ipi hile, karate hin join sah jeng tong o, atin ahile, Sora anu jong chu alung ahangin ahouse tan ahile, hitia ahouset phat a chun karate master pa jong chun Sora koma chun, Vetang, nanu in iti eihou ham, eihouset tah hi, nanu chu hilchen tang, atin ahile, Sora chu ahung nuiyin, Sora chun anu koma chun, Henu, adih asei ahi nai e, milen milal ho hi houset ji lou ding, atin, hiti chun in lang ajon lhon tan. In alhun lhon a hin Sora in anu koma chun, Henu, jinga kona dancing class a kache ding ahitai, atin asei tan ahile, anu chun, Khoh hih e boi, nache nom lou ahile che da jengin, jao da jengin, atin ahile, Sora chun anu koma chun, Ahipoi henu, hiche laiya chu ka classmate ho, amasa kakinahpi nu chu aumin, ama toh kakimuto ahile nop kasa ji pon, hiche a chu kache lou ahi, atin aseijin ahile, anu chun, Are boi, hicheho themthem a chu mi nakichat jeng ham, hicheho a chu mi kichat lou ding ahi e, thil neocha cha a mi toh kinoh lou ding, kinah lou ding ahi e, hitia chu na um um ahile nahinkho a hitia hi nakichat pehpeh jeng ding ahi e. Nanu nei kipahsah nom ahile tua hi nache ding, naloi sese toh nakitoh ding, ngaidam nakithum ding, tua na birthday hung lhung ding, na birthday tengle naloi ho toh party naman diu ahi, tin asei tan ahile, achanu jong chun anoppi in, ama jong school ache nung ahin, aloi agol ho koma ngaidam ga kithum a, aloi agol ho chu birthday a ga kou ding chu agel in ahile, angam tapon. Hitia angam lou phat a chun aloi agol ho koma chun asei tapon ahi. Hiti chun phat ache in, ama a birthday nikho hi ahung hitan. A birthday nikho ahin, anu chun, achanu chun aloi agol ho chu aseipeh a akou ham tin agel in, hiti chun aman jong chapang ho anga in, chapang ho angahna chun, hiche birthday thupi tah amanpeh ding ati chu, aman jong chapang ho chu anga tan ahile, chapang ho chu ahung mong mong tapon. Chapang ho ahung lou phat na chun, aman jong achanu koma chun, Are boi, naloi ho iti teng hung ding ham, tuchan a hung lou ve tin asei tan ahile, achanu jong chun, He nu, kaloi ho chu kou ngai ahin, kou ding mong ahin, ahinlah hiche chun kakou tapoi e tin asei tan ahile, hitia asei chun anu chu alunghang ding ahin, ahinlah anu chu alunghang kit pon. Anu chun, Kho hih e boi, nakou lou jongle, ahi chu naloi le gol ho hi nakou teitei ji angai in, tunia nakou lou jongle next teng le beh nakou angai tai, atin amanin jong hiche birthday cake chu a-at lhon in, amani hin birthday chu amang lhon tan ahi. Hiche achanu birthday a chun aman jong cycle khat hi gift in ape in, hiti chun atol dan hi ahil in, ason son jeng tan ahile, ama anatna a kon chun ahin lel tan, ahung chol tan, achanu chun ahin tol thei tan, mun khat chun ama chu alhu tan, achanu chu akitol tol in, mun khat aphah chun ahung kinga tan, akinunghei in aven ahile anu chu mun gamla tah a hin ana um tan, adalha tan ahi. Sara anu jong hin louchang hi aneh neh jeng jin ahile, achanu in hiche louchang aneh ho chu amu mu jeng phat na chun alung atheh tan, alunggel a chun, Kanu hin natna khat anei ahidem o tin agel tan ahi. Jing nikho hin Jiu jong chu lou in ache in doctor pa kivetsah kit tan ahile, doctor pa chun Jiu koma chun, Ahipoi, na cancer natna hi alen ahitan, apiso ahitan. Hiche jeh a chu itham a boina khat ahung um ahile treatment bol paina dingin lou in a hin um thei ding ham tin asei tan ahile, Jiu jong chun doctor pa koma chun, Hithei lou ding ahi e, kadam sunga hi kachanu toh hinkho hi kaman khom nom e, atin ahung kile kit tan ahi. Ama jong in ahung lhun ahin, achanu Sara chun, He nu, louchang naneh jengin, doctor in ache che jengin, nadammo ham, atin ahile, anu chun, Henge boi, kadammo e, ahivang kadam loi ding ahitai, atin ahile, achanu chun, Najouse hih in he nu, nanatna hi serious aham, nathina ding nai ahitam, atin hiti chun ama le ama chu amitlhi ahung doh in ahung kap jeng tan ahile, anu chun achanu abina dinga chun ajat jat chun aseiyin alhemin ahile, achanu chun, He nu, najou jouse hih in, najou jou in neilhem hih in, nathina ding nai ahitam, hitia hi jou nasei ahile, lou teng le hou jong kahou lou ding nahitai, tin asei tan ahile, achanu koma a-im im chu aseidoh lou jeh aum tapon, ama jong chun achanu koma chun, Boi, cancer kavei ahi, ati tan. Hitia ati a chun achanu jong chun anat ding dan chu agelpeh in ahile, ichan a athoh lel a, ichan a agentheipi ding hitam tin, aman la ima alo thei pon, alhi asoh leu jengin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Sara jong school kai ding hin akigo tan, ache go tan, hiche pet don tah chun anu chu bathroom in aumin, alu in, Sara jong chun asam chu akichul thot thot in, anu koma chun, He nu, che tange o, atin ahile, anu chun, Janlha thil kaha neh val a kalu ahi e, ana um tadi o boi, hol che in, atin ahile, Sara in, He nu, kino val angai ahi e, thil ineh jongle themthem a ineh hih ding ham, i-ol neh ji hih ding ham, atin, hiti chun angah tan ahile, anu chu ahung mong mong tapon, anu ahung lou phat na chun aman jong, He nu, kagei val ding ahitai, hol ten che tange o, ana kicholdoh in, atin, ahung potdoh in, in ahin khel a kon chun ama jong akap in, akap pum pum a chun school in lang hi ajon tan ahi. Hiti chun ache che in ahile, mun khat aphah a chun go hi ahung ju tan. Go aju a chun aloi sese chun vaipho ana kikhuh uvin ache tauvin. Ama chun vaipho ana kichoi hai kit tan. Ama chun anu chu dam ahile, phone aga bol hen lang hile boi lou ding ahin, anu chu aga suboi nom pon, hiti chun in a kile kit na vaipho kakilah ding ahi atin ahile, hiche pet don tah chun vaipho hi koiham khat hin ahin khuhpeh tan. Aman jong aga ve in ahile, koidang ana hilou, anu chu ana hitan ahi. Hiche jou chun anun jong achanu chu avon johna mun a chun apui tan, aumpi tan ahile, hiche a um lhon na chun achanu chun anu chu ave ve jengin ahile, anu jong alung adongin, anu chun achanu koma chun, Boi, ipi dinga neivet neivet jeng ham, nakhop lou ham, imut tang o, atin ahile, achanu chun, He nu, imut thei ahi nai, hijongle nang kahin vet nom e, imu leng kamu lou ding ahitan, hiche na kavet ahi, tin asei tan ahile, anu chun, Ale, tuni nikho chu neilungset chom na e, atin ahile, achanu chun, He nu, nang ji nanei a chu hiche kichenna von ho hi nakichoh jou lou ham, atin ahile, anu chun, Henge, choh ong kichoh jou lou, chule kaji nei jong chu kajama ji kanei tho ahi, tin asei tan ahile, Achanu chun, "Henu, ichenna von nakivon ding, kavet nom e, kamu nom e," atin ahile, anu jong chun ahin kivon tan, aman jong akivon in, ahung lam lhon tan. Alangkhat a upa Lee in, asopinu le achanu akipah lhon amu a chun, ama jong akipah in, amitlhi hi apotdoh jengin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Sora jong school kikhen ahin, master pa toh ahung kimuto lhonin, master pa koma chun, "Radio station nache kha tam?" tin adongin, ahile khat pan jong henge atin. Hiche chun Sora in master pa koma chun, "Thil khat nei kithopi ding ham?" tin asei tan ahi. Hiche kithopi ding asei chu ipi ham, vel a chun jo teng le nahin het ding ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Jiu jong chun achanu school dingin athah kit tan. Lampi a ache lhon a chun, achanu chun, "Henu, tuni chu school kache nom mon e, nang toh nilhum helin kaum kit nom e, kaphat kasumang nom e," atin ahile, anu jong chun achanu toh phat asumang nom jeh chun, "Henge," atin, hiti chun in langin akile kit lhon tan ahi. Amani jong in alhun lhon ahin, a imu lhon tan ahile, Sora a imut pet ahin, amang hi ahung um tan, amang a chun bridge lah ahin, achangseh in aumin, anu hi aum tapon ahile, hiche chun ama jong alung adongin, ahung kingkhang tan, amit ahin hah tan ahile, anu chu akomin ana umin, anu chu phatechan ave in ahile, anu chu achat mong mong tapon. Anu achat lou phat chun aman jong anahko ahai chu aga ve tan ahile, ana hai nalai jin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Jiu jong anatohna mun in ache in, hiti chun America langa che ding hin asei tan ahile, amaho chun, "America langa che jongle chun hiche langa chu dukan ibol thotho diu ahi, ipi naga bol got ham?" tin adong un ahile, Jiu chun amaho koma chun, "Sora apa koma kache got e," tin asei tan ahile, ajipa hi sotna bei ahitan. Hiche jeh chun, "Kajipa koma kache ding e," ti jeh chun ama jong chun, "Athi got ahitam, athi ding hina ahitam," tin ahin gel tan. "Man lou lou sei hih o, nadam dam hina chun na, nakisuh suh na chun na, hiche lai hi nadalhah lou ding ahi," tin asei jin ahile, Jiu hin athi ding anai dan hi akihet ahin, hiche athina ding anai dan hi koima aseipeh nom pon, koima ahetsah nom pon. Ama lele in ahe in, phatseh niseh a ama dinga hi lunggel nopna umlou, lhasetna jeng bou chu ahin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Jiu le asopinu Kim hi akimuto lhonin, Kim chun Jiu koma chun, "Kei hi Canada a kache vah ding ahitan, hiche langa chu thil kahin suhtup ding ahin, hiche langa school kai nahung kisuh in, nahung nom lhon ahile, Sora toh nangni jong nahung jing thei lhon ahi," tin asei jin. Hiti chun Kim in aunu koma chun, "Ahile na insurance chu Sora mina um ahi chu na?" tin adong tan ahile, Jiu jong chun agel in ahile, sum jeh a apui got hi chu ahin hedoh tan, hiche thu chu aunu vin jong ahin hetan, ahetdoh doh chun Kim chu akou phei in, Kim chu amei phelep tah a abehpeh in, "Mi thi ding dehsa um ta a, nangin sum jeh a nachanu napui mang got, napui thei lou ding ahi, sum nadei ahile seitang kapeh ding nahi," tin aphoh tan ahi. Alangkhat a Jiu jong in a achanga aum pet ahin, achanu aneo lai lim ho chu ave in, hiti chun emotional tah chun aum tan ahi. Phat ana che che in ahile nilhah ahung hitan, nilhah ahin amanin jong aupa te in ahin an ane lhon tan. Hitia aneh pet na chun aupa chapa chun, hiche spoon a chun Sora akonga thil um chu ahin ladoh tan ahile, hitia ahin khoi phat na chun ama jong chun ane nom tapon, ane da tan ahile, anu chu alung ahang tan. Anu chun in langin apui phei in, in alhun a chun achanu chu aphoh in, "Hitia hi na um ahile, kadalhah nung tengle ipi ti, koi toh na um khom a, koi toh na um ding ham, hoilai na lhat thei ding ham, kei tabanga hi midangin nahin ngailut lou ding, nahin lungset lou ding, nahin hetthem lou ding ahi," tin akap um a chun achanu chu aphoh tan ahi. Achanu jong chun anu koma chun, "Henu, ipi thu nasei ham? Nang nom hilem, nangin neivet ding chu la, nangin neidon ding chu la, nangin video game la ajat jat kichepna ding neichohpeh a, nangin neikicheppeh a, hitia hi nangin neikivopeh a le koimacha ngaipoi," atin aseijin akap jeng tan ahile, anu in jong achanu thusei chu angai jou tapon, akap in hiti chun achanu chu akol in, achanu koma chun, "Boi, hoimacha kadalhah lou ding, kaumpi jing ding nahi," atin asei tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, amani jong alum lhon tan ahile, hitia alup pet lhon a chun, Sora chun anu koma chun, "Henu, jingkah katho teng le nang kahin mu masat pen ding nahi in, koimacha neidalhah hih in lang, neiumpi jing tao, neigeipi jing tao," tin asei tan ahile, anu chun adonbut tapon ahi. Hitia adonbut lou phat na chun ama jong alung adong in ave tan ahile, anu chun anat chu ana lel lheh jeng tan, alel val phat chun aman jong ani agang phone abol in akouvin, amahon jong lou in a chun apet pet in Jiu chu apui phei tauvin ahi. Jiu jong lou in a aum, ahung ol jou ahin, ana tohkhompi nu chun ahung ve in, ama chun lim khat hi ahin choi in, hiche lim chu hiche achanu dinga, kichenna von ana sempeh, ana khuipeh chu ana jou tauvin, hiche avetna chun ama jong atha ana um lheh jengin, chomkhat jou a chun amit ahung blur in, hiche jong chu kicheh tah in ahin mu thei tapon ahi. Alangkhat a achanu jong dancing class in ache tan, hitichun lam ahung kichuh tan. Ama jong hin anu in adalhah masanga, anu in ana deipeh henlang, anu kipana ding thil hi boldoh tei ding ahi atin, hitichun dancing class a chun ana jao tan ahi. Jiu jong photlot louva amit ahung thimna jeh chu doctor hon hiche anatna pa hi ana san val jeng tah jeh in a, amit lang chan geiya atoh kha in asei uvin ahi. Churia jong chu phat sot thim tah, hitia dancing class a ana che behseh lou jeh chun, aloi ho banga chun lam chu ahin he behseh pon, ahet behseh lou jeh chun a teacher nu chun perform bol dinga chun select abol tapouvin ahi. Hitia select abol lou phat uva chun ama jong lhaset tah chun ahung potdoh tan. Karate master pa chun hiche chu ahe in, amu phat chun aman jong inchan kong thah ding ahi tin, inchan chu ahung thah in, akum lhah phat na chun ama jong chun, tuni chun school kai anopmo toh ne, ipi dinga amasa a nache ji louva tua nache a, hitia chu lunggel ummo tah a nahung ham tin adongin, adai jin ahile, Sera in karate master pa koma chun, kei dinga imacha aboina aumpon, hijongle kanu khu athivah ding ahitan, athi kah a ama in ana dei ho, eina deipeh ho chu kabol a, ama athi kah a kavetsah nom ahi, hiche jeh a kahung ahi tin aseitan ahile, hiche karate master pan ajah chun amitlhi apotdoh jengin ahi. Aman jong apohnat val jeh chun Sera koma chun, lungneo hih in, kakithopi ding nahi e tin aseitan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Sera jong school na um pet na hin, akinahpi nu toh mi phabep pi chu mun khat chun aum uvin, theitui adon uvin, ama jong ache in, akinahpi nu theitui chu alahpeh in, hitichun adon in, tunia kona neh jong ikhop ji diu ahitai, nei ngaidam uvin, loi khat ihi tauve, tunia kona ikivop diu ahitai, atin, hitichun aloi ho koma chun, kanu lou in a damlou um in, ikavet diu ham, neihung vetpeh diu ham, atin, ahile amaho jong chu aloi ho chu ahung nom tauvin, hiche phat chun lou in lang abonchauva chun ahin jui tauvin ahi. Chapang ho jong hetman lou kah chun Jiu umna room sung chu agalhung tauvin, alhun lhun uva chun Jiu jong chu alung adong lheh jengin, achanu Sera jong chun anu koma chun, Henu, lungkham hih in, lungneo hih in, hiche sese hi kaloi ahin, hiche kaloinu, ama komin jong ngaidam kakithum tai, tunia kona loi kahao a kahao tai, loi kanei tai, lungneo tahih in tin aseitan ahile, Jiu chun achanu chu akipahpi lheh jengin, athanoppi lheh jengin ahi. Alangkhat a karate master pa chun a teacher nu koma Sera thu chu sei ding atin, ahung phei phat uva chun, gasei ding atin ahile, adeichat jeh chun akiphalam tan, hitichun anung ngat tan ahile, anung lang peh agei phat chun aman jong aga kouvin, ahung kihei kit phat na chun aman jong anung ngat kit in, ajah cheh in akiphalam in, ahinla agel gel in, hichu asei lou ahile, alou thei lou ahitah jeh chun, ama jong kigumsah tah chun ache in, hitichun teacher nu koma chun Sera thu chu asei tan ahile, teacher nu jong chun alungset in, hitichun athi masanga Sera in alamna avetsah teina dinga chun, aman jong Sera chu lam ahin hil tan ahi. Alangkhat a sopinu Kim hi ahung kimu in, Kim jong chu Jiu kom chun ache in, Jiu koma chun, He o, thil jouse kabol khel ahitai, nang chanu chu kei chanu tobang bang ahin, kana bol khel ahitai, nei ngaidam in, nachanu chu abin abei nung jongle kei cha banga kahin sin ding, kahin vet ding ahi tin aseitan ahile, Jiu jong chu atha anom lheh jengin ahi. Phat ache che in, a inkote sese chun Jiu chu surprise bol ding atiuvin, hiche surprise chu achanu hiche lai mun a alam ding chu ahin, hitichun achanu lam phat ahung hi phat chu amahon jong achanu lamna chu ahin vetpi tauvin ahile, Jiu chu atha anom lheh jengin ahinla kicheh tah in amu thei pon. Chapang ho jong chu akilo thei cheh uva chun, hoi chu kachanu ham ti jong chu amu thei tapon. Alangkhat a atohkhompi nu chun achanu a-op den ahin, pahcha blue color khat hi akihetna dinga chun abupeh tan ahile, hichea chun achanu chu akihe thei tan, hitichun ahung lam tauvin ahile. Hitia alam pet nauva chun, Sera jong chun anu chu alam puma chun ahol lele jengin, alangkhat a Jiu jong chun thil gamla tah chu blur dehdoh amu jeh chun, achanu chu hoi ham ti chu ahe thei pon, hitichun ahol hol in ahile. Atohkhompi nu chun, nachanu khu a-op ma pahcha blue a kakoi khu, hichu nachanu ahi tin aseipeh tan ahile. Ama jong chun ave tan ahile, hiu hiu chun ahin mu tan. Hitia achanu amu chun athanoppi lheh jengin, akipahpi lheh jengin ahi. Hiche kin kichai jou chun, amani jong lou in aum lhon tan. Anu lupna chung chun alum in, anu chun, imu ta boi, imu ta, nakhop val hinte atin, ama jong chun akhop val jeh chun, ahauvin hitichun, a imut lhu tan. A imut pet na chun, anu jong chun akoma radio chu angai tan ahile, pasal khat hin, chapang khat, Sura kiti nu hin, letter ajih khat hin sim lheh nge tin, ama chun ahin sim tan. Ahin sim na chun, Henu, neh tui tahtah dimset jongle, nang hon, nang sem bou kaneh nom in, kadu e. Tua nanatna chu, kei joh hi kanat hitale, kati val jinge. Hijongle ipi ilo ding ham, hung dam loi loi in lang, nei kicheppi loi loi in. Henu, tua hin, in in um le hen, in nang kanot ding, bu jong kahon ding, in jong kahe ding, nang noptah a kaumsah ding, nangin kei nei dalhah lou ding. Henu, kahin ngai val jinge, I love you, ahin ti tan ahi. Hiche ho ajah a chun, ama jong amitlhi apot in, akap in, alung ana lheh jingin hiti chun, Sura bang bang chun, akicholdo tan, a imu tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah hin Sura chu ahung khang tan. Anu koma chun, Henu, tuni school a kache lou ding, nang koma kaum ding ahi, tin ahou tan ahile, anu chun ahin hou tapon. Anu in ahou lou phat chun aman jong, Henu, namit hah tang o, tin hiti chun ahou ahou jingin ahinlah, anu chun ana hah tapon, anu chu athi ana hitan ahi. Sura jong anu in ahou lou phat na chun, hiti chun apam lang chun ahung potdoh in, kot langa chun, ipi kabol ding ham ti jong chu ahe tapon, ahile chupet don tah chun, doctor ho hi ahung kijot tauvin, doctor ho chu insung chun alut go tauvin, ahile, Sura chun doctor ho koma chun, kanu in jan lha chun eikicheppi in, jan lha chun eikihoulimpi e, akhop val jeh a tuchan a imu nalai hi, chelut hih uvin, hin ladoh hih uvin, puimang hih uvin, tin akap tho jing tan ahile. Doctor ho chun Sura koma chun, ahipoi aboi, nanu chu check gabol tadih uvinge, nei ot tang o, tin ahile. Sura akap pumpum a chun, gasulo hih uvin, kanu a imu ahi, akicholdo ahi, gasuboi hih uvin, tin aseijin ahinlah, doctor ho loi chun aphut keh thotho uvin, asung chun alut tauvin. Sura chun doctor ho koma chun, lungset tah in kanu chu nei ladoh peh hih uvin, nei puimang peh hih uvin, tin akap jahjah jingin ahi. Sura in ipi sei jongle anu chu athi ahitah jeh chun alap tapon ahi. Hitichun phat ache che in nikhat hi ama jong school in ache tan ahile, school kikhen ahin go ahung ju tan, aloi sese chun vaipho akikhuh uvin ache tauvin. Ama chun van lang ave in, Henu, lungneo hih in, lunggim hih in, kachangseh in, kahinkho hin pui nange, tin hitichun vaipho akikhuh in ache tan ahi. Hitichun phat ache che in, kum tampi jou ahin, Sura jong anungah lheh jing tan. Nikhat ni ama jong ji nei ding ahitan. Ji anei ding phat ahin, aneo laiya anu in ana huipeh von chu gakilah ding atin, hiche von chu tuchan chun ana koipeh nalai uvin, ama jong chun agave in, ahile anung langa chun, hiche von hi Sura a ding bou ahi tin ana kijih in, aman jong akilah in hitichun, kipah tah chun ji anei tan ahi. Loite ho, hiche hin Wedding Dress movie chu akichai tan. Thusim chu ipi ti nagel em, nangainom em, nangainom hem, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan hin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite.